Sekarang kita akan bikin suara-suara yang menarik di TikTok. Bagaimana caranya? Kita langsung ke aplikasinya. TikTok, buka aja teman-teman. Nah, teman-teman langsung ke profil. Mau buat suara-suara yang lucu dan unik itu dibuat dulu. Di sini tanda buat, klik tanda buat. Nah, setelah itu kalau cepat ini buat Instastory ini seperti di TikTok Story. Nah, geser aja, ini live. Nah, ini kamera. Pertama kita buat suaranya dulu ya teman-teman. Halo, halo, halo. Kalau sudah, klik ini. Nah, nah, kalau mau ganti di sini, di samping. Nah, ini efek suara. Nah, ini efek suara akan diterapkan ke rekaman Anda dan audio asli. Klik tupai. Nah, ini suaranya kayak tupai. Ini coba kita bariton. Kita coba pakai mic. Ini mikrofon. Ini robot. Ini baterai down. Nah, ini bergetar. Nah, ini kayak gini kalau mau teman-teman suaranya kayak gini. Nah, nanti elektro bergema, paduan suara. Nah, ini F, ini raksasa. Nah, kita coba pakai suara yang bergetar ini. Nah, ini kalau sudah, klik berikutnya. Setelah klik berikutnya, ini voice over, ini kasih seru gitu. Langsung posting. Setelah diposting nanti keluar di sini teman-teman. Kita coba lihat hasilnya. Nah, jadinya kayak gini. Silahkan dicoba. Kita semua. Buat kalian yang ingin bertanya, silahkan tulis di kolom komentar. Terima kasih yang sudah subscribe channel ini. Untuk kalian yang belum subscribe, langsung saja tekan tombol subscribe-nya supaya kalian tidak ketinggalan video-video terbaru di channel Su Tutorial.